Тюремның сыхан сарынарым. Бұл Хакаси искусствозының саблық жаячызы Игорь Бергаяковтың ұрларының чиндызы чарха сыханға чардылған концерт болған. Часханат студияның хосуштық жызын піс олғанырға келістіра сарынар пас жатқан осышылы чақсы пітчепіз. Чепу түртін же чиндызында ол сарынарының еледі чардығын олғыларға четірге чартшы. Аныңар концерта Часханат студияның аралысчыларының хады студияны тосқан чейтар, базы саблық ыржылар болғынар. Алы жақтырдың арысы арын олың айлы көрбен болыр. Игорь Федорович күчік тұзын андағоқ тастықты алды, ұлырсы пілтірінді үртіржім кейдір. Балаларға сарыныр басшыцы, сағысқа күчік тұзы күрші. Ну, күшігді мен түрт баланың ең өлі болжам. Неме, оға орыстыны серьезный, мұнда неме, қажында күлімзірі біз ответственный, неме, тұңма жақтарды, үст тұңма жақты шидым алып, неме, ал арызынжы қадетіпшілер прогулка қалчүріп, я, олардың үшін прай, ебді кішігдің зғары, тұрой үшін жаманды, неме, екі мүндік комнаталық тұра болжан, прай ғырында шуып сылжам, екі мүндік жарты, бірлік тұңма жағымға пірсін арты сылжам, неме, Ахости бір жарты мұндық жалбақ, неме же, сырлылған оқ бір тұңма жағымға. Прай, шоп салшым, я, ең кішігі тұңма жағыманызы, кішігі арық бұл жаң, аға ерте бұл жаң. Анан прай шоп сал, ол екі жарты жақты тұңма жақтарын, неме, білжем, неме, күмес тоқысқа күйініктірілгі. Алты жастығыда, неме, тұрбастың тістерін ит салған бозым, неме, отсап шыққан жерді, ұмындық тістерді, я шазып рай, кер азап, аның туғаннар шағынар, жем бабам түші қойды, неме, қолы неке, ұс болар бабаланың. Аның біз шас, біз класс тұзынағызғар ұтса барға, ну, алды қайдығы тоқыстыр, август, неме, июль, август, екі жай, о, андылы ұлы пакоста, анылы сап, андылы, но пірғырының, оға, қынығы тұз, кер, ожаларым, неме, қасық бол жаңлар, неме, оға көп, неме, оларды лай естіп, олар алындағы, пұрындағы, кейбірлер, тоғаннар, шұртастаңары, оға көп, неме, оларды лай тақпақтазы, тақпақ терілер, оларды көп, неме, олардың естерге келіскен, оға ол кішігді, неме, оға да ол пакос алырсып елттірі, сақысқа кіршек. Прай шайғыды ұзанды ол жоқ сүшілден емес, анды түйес ұл кезір анды ұлғын емес алы жақ. Концерты көргенде жүрек салылы ұлғырыдың қайды сарынып, сөйлер жаның сарынарын. Кізінің жүрегін кейбір әтшем, ұлғырын кейтшем. Бұл егер талмашуқты бігі бабы зейчесін танып, жемін аңырық мүмес жұқтабыз. Аның сарын бізінде исал, неме, телевидениедің исал ұлға мен Амфузын Москвада болған
Анын сарчым бір сілігі-сілігі сарын есіпші. Анын сарчым кем сарыныпші болжын ол анын соны есім. Егер Талмашов сарыныпшыдырын сол мелодиям. Мында концерттар қадедерге ұлы алғысшетшім бұл концерт үшін. Егердің талан үшін мұның мұндар едес мені. Анын тоғызы Черсуна хныс и кырсыныс поғдарха сестікче пұл сарынырда. Анзы тектің неміз, улығыларынан перілгін ол пілініз. Пұл черлерді чилігілік, пұл соғыларды соғылық болған ролар чүсте чыл мұның алнында. Менің әжем Зинаида Тимофеевна Спирина болған. Ол Моховтар родының, тігі Спиринердің оға күштігі. Тогда предприниматель, хаженда, промонтох, шилар, тузундох, айгасхан, кустугу роттердан сханнер, нима, олпоза, нима, институт тоз, угрочи вол, хархазар, шел, орстеле, нима, предмет апарган, литература, тугонжи туставол, чиберга, пиринжи, юнетен школа, да тогунган по сала, нима, харах, оды қомы ярық палаларды өгіретіп, Антоғынған 2002 жылда үрен әжежем. Мен аға пресарын әжежем тіппапасылғам. Аны толтыршым, туғаннар, таныстыр, сорыншалар. Бабым история предмет школады үдекеледі жылар апарған. Аның 11 жылдан Асықстаға райкомда инструктор неме. Политика хостер лекциялар пустыльнан, тадырдылнан алар жашүржен қағырғын. Школада тоғынған, анан па райкомда тоғынған сонда вагонмашта, пенсиялнанды вагонмашта тоғынған. Чарлас шызы болған, ол Манчжурияда, тәгі Япониядан жүрген. Оға тақпықшыл кізі болған. От при пайрамда я ертенгі читрі тақпықта жаң. Жем андығық тақпы, екелін тақпықтасы жаңдар. Бірі жерді үгірітшілерден қада шығылызы, пайрамды, оға епті, қажында көп арағыс пе жаңдар. Көңінілі кейіліп, неме, оға епті жеп абы сөйбірі болған. Екізі нандырғылығы тақпақтығы бол жаңдар. Бұс тақпақтығы бол жаңдар. Кізі тақпақтарыны, тоғаннар тақпақтарын прай біл жаңдар. Жемнің қырынан бұл предпринимателер болғаннар ба, бабамның қырынан Бурнаковтар болған, Пақтаевтар, Пай Пақтаевтар, Чақсығонықты, анды аттардың мұңар ат тұпшан болтырлар. Бұл 1900 жыларда күстіг. Олардың Пақтаевтардың қызын, Хади неме Пласов бір неделе тұтыстырлар, оға сілік абақай кережен болтыр. Ол прайш неме концертта мен тем моя бабушка курила трубку. Ол ханзы дарчын піржіс оны жас шүртан аны сақ сакир түзіме бірға тап кір келгенде сарын басылғым тубанлар. Ол менің сөйбірімге ол бұл концертті ол сарын толдырылған. Асқыстан келген Аня Дресвянинуға жүрек сенстігі толтырып берген. Анда ол сарында олда түзімді айлыншым читтегі прайзы қасық прайзы қомзынжан немесе оғыл сөйбірі прай тома жақтар ұлығыларып кізіп үлгенде қайдағда тұста бірақ берші. Түшелі ол зол кізілер шоғыл аны сақысқа келіп тігіздері тигіздер айланып, ептігі оқып, бол заңарып іске, шақсы болалартып, құдайым тіп, анды ол сарын палғалсыздығы. Мен ұлығылап бозымның сөйбірімні, бозымның ұлығыларымны, жем, пабымны, тұмаларымны, ол сарыны шүректің сағынып, түстің ол тектің немес, ол қайдеді бүрдізің айлы күркенген ол түс, аныңғы ертенді басылғын ол сарыны. Я вижу,
спорник тоже Игорь Баргиаковтың мен аны албылчым, сарынарын мағат пілчым. Аны училищеді музыкальный колледжді тоқымшытыңды, анды ол аны сарынарын ойнып, сарынып, үгіретшім болғып спалырды. Уже музыкальный колледжді уже пілсі, аны сарынарын сарына жапсы. Анды тоқынжын болғым. Ал аның чоқ тұпшын, чоғы пүйін ол пісің ұрсы пілдірінді үшкен рбабушкалар анды. Ол Часқанатың и Оразбаева, Века, и Теникова, Юлия, олар неме пісің музыкальный колледжді институты тұсқаныр. Олар тоже оға мағыт сарнышылыр. Гүн прямо Векіна күр. Үгіреткен кезе оға үрчім. Айлын Захайдан Фрирандык Хакастынын ырлып чыккан Хакастынымыз ыржыларыны тапкылы болгызыр. Ауыла мына Асхыста тогун чатканда голос, телевизионный голос ирчен засагынчым. Иштырбаларга Асхыстага телевидение да я на сарынжылар, на сарынырды күздерге керек нозы. Ергелер чахсы, жена кезлер на ыржылар керек. Анан андары мында ғыбында ештіргіп, сасқысты тоғын шатқанда телевидениеға базы азылған радиоға на ржылар керек болған. Кем чақсы ұрлап ше. Анан андары ештіргіп, пастағы голос үн. Ол пастағы голос үн де араласқанар, пістің кішігден ұзғары часқанатта ұрлан ржылар опыттығы. Анда олардың аразында орыстарда болып барған неме, олар оға шақсы сарынып шелер. Филармония дарылап шыққан ма, кем пүйсіксенге сықпырған шейттеріні прайзін қығырғыпс арылысыныр олмарғыды. Пазағы жыл үзінжі голыс үн болар, аны асық іштіргі сағын шапсы. Қости тыва, Бурятия, Қости Хайбре ыржылар арсы келер, үн пегін Хакас сарынын ырлығы керек. Пір зарын Хакас сарын. Бұл неме я. Пүйінгі тұсқа келістірі. Блюз болзым ма, рок болзым ма, рэп болзым ма, олан айымындығы лирика ұңдайынан шүрі қайылдыр жаң сарынар болзым ма, хормача сарынар ба болзым, прай пүйінгі күнді аймақ басқа чапсық немелер, аны теледір сақыстың іштілші ол голыс үн. Игорь Баргаяковтың сарынары көбізі ник, чарх көгілігілер. Аға қоза оларны көгіже амғы тұсқа келістірі аймық чолып отыржа.
бірінші түрт чиндіз қарсылғыдыр, я сәрінір чиндізі. Оларының таныстыр біріңер бізді. Мен ең бастағы чиндізі 1996 жылда сықпарған часқы келді. Часқы келді, вот мұнда пар менің адаяқ, ноға қарағың тозырат жазың, ала қосқа жақ көйтік шүлмі. Вот ол сарнар, нинже мында чибір газыра сарны, ең пастаға чейіндізі, я прай сарналчы, вот үрініске мақтын ұзарға, мен оға мақтын шық болыпстым түгін жет үсті. Прай алдағылар бұл сарнап шытқан сарны, а пас жатқан кізге нонима керек. Паларлы ноним бұсысқа жа паспен жіздім. Сарнап шытса, ол ең үйін пали. Тектің немес, нема, чарап шыткан нұсқасы ол сарындар, жүрек тебір шыткан әлі неме ол сарындар, 96 жылда, 2018 жылда сұрынығы астыртып сарын, идек күй бізі олғанларға, че мұнда немезінің чебір ғазыр сарын, но мұнда өзін жешардығы четтерінің сарынлары. Четтерінің сарыны мұнда сық келген, мұнда оға шапсық сарынлар пар, қайбірезін, ескен боларзар 2008 жылда сықпарған өзін жүзборнеп 2008 жылда сықпарған чирім хайдақ сілігі. Но мұнда палы жақтырдың күйбізі палыларға пазылған сарынар и неме таңнастық по аймақ басқа марығыларда ұтқан палылған сарынар хайзын қынып сарынан сарынар прайзы по үш жүзборнеке кірпарғанар. Түгінде ең бастағы по концерт жүремнің сыған сарынарым, мұнда чибірге түрт сарын, че мұнда үзінде шардығы неме олғанарға шапсық сарынар, нүкі бізі олғыларға, шеттерге, голос, үнге, аралазар шеттерге, репертуарға, ең сетік бенгі түсті, сетік сеншелер неме, но неме сарынерге. Хайдың сарының сценаға сығарға, жетіс пен жеп, жеттерінің сарынары неме же аймақ басқа, чапсық сарынар ас, ачақсы сарынары оламоқ ас. Анандар, но менің сарынар пазылғаны көп, че олардың аразында хайбірелері чақсылары барлық. Спонсорлардың басқа үйін неме полыс болған Кадышевтың шаяшы кініне Наталья Павловна Карачакова ұстық жы дүх неме полыс берген неме по сборникті шарқасқарырға. Аға олуға алғызым жетіршім. Кемеровыдағы культура институтын тосқан соңын Игорь Баргаяков бастап музыка школысында тоғынған. Институт тосқан соңда мені Анатолий Спирин бастаға кенелдің адына школасын сары қығырған тоғынарға. Анда тоғын шатқанда мені Евдокия Михайловна Келчакова қығырған 91 жылды, 92 жылды. Олар азында қада келіс жаң по отыры басталып тұрғанда аралас тұрғаны қығыржан мен позым алын жасағын жамын оқайды мен попалы жақтарды музыкаға көніктір шыткен ғоры таразын жа позым шөріп табылған палыларды тастерге ғайастық болған. Бірде парарғы тедін мен аның екін жезін 92 жылды тедін өскім радиоза кіріпскенді. Аңдары келгенде аның сағын шыман оға қажын оқ келбе жаңма оға шаяшы тоқс, қынығы тоқс. Анда студия болған звукозаписи же, ол студияда ондай бал парпол келген музыка базарға. А мен ол тұста хайбірес арынар пастағылап жатқам, олғанларға пасқалақ болған. Анан қажын андығы ондай парболғанда музыка пасқам. Ол мені күліктіріпскен мұндығы. Сонан пастап олғылардың, ана сонан күшек бала жақтардың, ең бастағызы ол ап-ап адаяқ, мяң-мяң қосқы жақ. Неме, анаң басталғанан ана. Пар менің адаяқ, пар менің адаяқ, адияның мұқтарақ, оға қиға адаяқ. Аф, аф, адаяғым аф, аф, қиға жағым ады мұқтарақ,
Кыйга адаях. Адаях. Аф-аф, хозхажа холпазылган қызжағым ғауланды дарылап шықаны танцует. Таниға олпастаға фестиваль дан арылап шықын. Балалардың арсағынып ол епчізнің хады олғынырға сарнир пазы тел бүктінір студия түстен часханыт чибіргіч лазыры тоқт парир. Аның басқа хакас искусствызының саблық чая чызы қысқы саңнары пазы голыс үн марғыларны чүштысқа кер салған. Аға хузы асқысты телевидение пазы радио түстен. Кичігді оператор поларға сағынғам арсы ол сағыз бідит олғын полар тіпче ол. Администрация зары телевидение түстіп зірге қығырып сқанар. Анда телевидение, эфирны телевидение, анда хабарлали. Постылының телевидение азбаларға пазы газетаны на хакас тружниктың орнына асқы тружникі кізілерді алыстырып на газета түсті болға. Телевидение де күстенгіп кізілерді күретіп, анда етседі сыныпта тұрны мұнда ойы немен емес. Че қайдағда болза немен қабарлар неделі де түрт қабар сығар тұр жабыз ол түсті. Хайдарда нема күздігілерит, соның мұндық ток-шоу, студия тіпнеп, оборудование хуза, алығылап алып. Но хайдарда тоқыстар етчен болып сқапс, күбізінің көңіліне кіржен болған нема позыпс реклама ондайларын, постын ақша жағыпс, ол піске түлежен ақшаның шарымызы тоғын мал жапс. Анын ага хоза сонын 2012 жылда радио азбаларға келіскен постылының, паза орыс тілінің, анзында дізің көңінің толған, толдыразының радиода тоғынған кізі шөлке шағын. Анын табығылар, тестегі табығылар болғанда 14 жылда пістің команда отырсалғапс, анын отырсалғанда барығын андырып, Хайдара парарға культура, тоғызын зары келерге келіскен. Хажан аның келіскен де пүйілге июнь айды, 12 июньда Тексі Россияның үлікінінде Владимир Путин маға сайлап ерген ол асқыстағы тоқыстар еткен сонда, ол қады культурадағы еткен тоқыстардың үшін мұнда грамота. Познан холзал, улог грамота сейлян. Анзен, хажан тыгдан барфсхан да пирген гемино. Шапсам, чему ходи, ниме. Ну, тузында да был база. Шапсах был гапельдер парган на ниме. Тохста хайди да палан еще. Читы частых да Игорьга по базе смена фотоаппарат сейла пиртер. Сумга сурырга нейхэнджем. База оркестр да ойнирга. Улог өрнс полжан сахсха кирше чаячы. Постағы көктерін баянны уламда прихаджын хулғалыдыр. Хызым, хызым, хыз кізі, хыз макилер чүз кізі, хыз кізінің пір кізі, алар мені хызымны. Хызым, хызым, хыз кізі, хыз макилер чүз кізінің пір кізі, алар мені хызымны. Че көбізін гитарының ойнерға хыча? Қалғанжы тұсты үспалының пабызы сарынырны күнерді чайып жамтыпше палылар үскіліп барғанар. Таня қызы гетісті тосып Москвады чұртопша, че келпірғансай час ханытына телбік тұрқысалча. Андрей олғы аршандағы разресті тоқча. Очы қызы айсли школды үгірінче. Эдюк чаячы көмнілік қызы жақ үсче. Ипчизы Татьяна Васильевнаның хады олар улуг пазы анығы сөбірі түсті болғанар. По сарылардың айға шытқанда менің кері жамды шөлді. Сен неке порлатқа неме шаяшызының көктен боларсын. Но мен қайдың, мен анды ойын базының қадады немелер бастығылап шым білбес аны кіз естер еспес. Ну ол тұста еделі жоқтан сөлжем. Ну ол түпше, ну шаяшы қырының же неме. А кережем ол Бурнакова болған түгі Бурнаков тұруға шаяшы, сарынға шаялған тақпақшылар көп олар, и кережем олар аңдығық тақпақшыл болған. Олар оқы Бурнаковтардың оқы хрийнің прейдімі шашыран болбас ба неме. Көгжі тақпақшы ротың сыған кізіні ең саблығыларына кеуіліп, хайжы Пурлат Біргаяковға көктіптір тіжін болбыстыр ба. Халықтыр тоғызында журналистикада да Игорь Федорович ты туғынары тайзы Леонид Тимофеевич
спиринге тюйзын тэжан повторлар. Біз прайзы біз улғын тузынан снозы. Немі улғылар біз біске перген, анзын бұл черчарха чонубсқа читыршебіз. Базы өркідің неме чай алғыныпсты, бұл чұртысты толтыршабыз.